Syedara ulôn tuan, bansa Aceh, pat mantong ateueh rhueng donya. Ateueh nan Aceh Merdeka, keutuha nibak ASLL, Teungku Arif Fadilah, geupeutrok saleuem serta teurimong gaséh nyang that lambong keu mandum syedara-syedara nyang ka neumeususah payah peubeudôh keulayi seumangat untuk peudong daulat bansa Aceh dalam padum-padum thon leupah nyoe. Keu jeunaweueb nibak tuntutan keuadaan dan masa, Presidium ASNLF sibagoe bagan legislatif dan eksekutif ka neupeudong departemen-departemen nyang tapeureulée untuk tapeujak program-program keureuja ukeue nyoe deungon leubeh mantong. Ka teuntée, disinoe peureulée teunaga-teunaga, ide-ide, pikeran-pikeran barô, serta sokongan moral dan material dari geutanyoe bandum nyang ka seupakat untuk tameudong kong dalam peujuangan Aceh Merdeka, supaya keureuja rayeuk nyoe meuhasé lagée tameukeusut. Meunan cit, watée geutanyoe teungoh na dalam keuadaan nyang lagée nyoe uroe nyoe, cubaan demi cubaan nyang teungoh geutanyoe hadap uroe nyoe, tantangan demi tantangan, hambatan demi hambatan, peujuangan geutanyoe maken deuh laju. Bansa Aceh seucara sistematis, seucara teuratur, jipupok saré keudroe-droe teuh. Deungon jisipreuk isu-isu nyang peugét bansa geutanyoe jeuet keu bicah blah, serta jipeuhanco generasi muda Aceh deungon meubagoe cara, miseue jih deungon bahan narkoba, lagée jeuneh sabu-sabu nyang barokon mantong tadeungoe tan. Jinoe ka meusipreuk ban saboh nanggroe, bahkan trok u gampông-gampông. Sehingga akibat nibak nyan, jeuet keu rusak pikeran dan rusak badan nibak aneuëk muda Aceh nibak uroe nyoe. Leubeh nibak nyan lom, peureuloh akhlak dan jeuet peulaku buet-buet maksiet nyang hana patôt. Maka, ateueh dasar keupeuntengan nasional Aceh, dan untuk peuseulamat generasi muda bansa Aceh, peujuang-peujuang Aceh Merdeka meucok sikap untuk lawan bandum buet-buet peuhanco neuduek Aceh Merdeka ateueh rhueng donya. Bak uroe nyang that meusejarah nyoe, kamoe ulang keulayi nyang bahwa seunanggong peujuangan nyoe na kheueh tanggong jaweueb geutanyoe bandum aneuëk bansa Aceh nyang mantong seutia dan heuet peudong daulat ateueh tanoh pusaka indatu, sabab dan geutanyoe hana tameuteunoh tameumusoh dari keudroe-droe. Tapi geutanyoe na seunipat dalam peukara-peukara prinsip nyang meukait deungon seunanggong peujuangan Aceh Merdeka, nyang geutanyoe sabe na seunipat. Meunyoe hana tamumat bak hai-hai nyang prinsip nibak garéh peujuangan, maka bék hireuen teuh geutanyoe bansa Aceh akan jeuet keu pheng-pho, hana meuho saho, dan hana tatu'oh pham keupeuntengan nasional Aceh. Dalam keupeuntengan nasional Aceh nyoe, musti keumah tapeutheun dalam dumpeue peukara, peu kheueh sipil, politik, ekonomi, sosial, budaya, dan laén-laén lom. Insya Allah, lewat program-program pendidikan, kaderisasi, serta penerangan nyang hana piôh-piôh, akan keumah tapeudong keulayi daulat bansa di tanoh indatu teuh, insya Allah.